Udah. Rasanya bagus. Udah habis. Balinin. Balin. Mari main ya. Itu kardusnya jangan di itu sah. Kardusnya ntar dulu deh. Jangan dibuang, jangan dibuangin dulu, sini dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Udah belum, Pak? Belum. Ntar deh buat tempat bapak lagi ya. Sana main dulu. Buat tempat bapak lagi ntar ya.
Sama di bawah kakaknya. Ke sana. Main dulu. Enggak dibuang. Tahan dulu mami dulu, tadi main dulu sana. Aku mau bawa anak. Nggak usah bawa kardus, kan mau buat tempat lagi. Dede bawa kardus susu aja no. Bawa kardus yang susu sana. Jangan bawa kardus itu. Belum selesai bapaknya unboxingnya sana bro. Udah, Mami. Udah. Yang mana pak? Garis 2.